Moie Christine, haut de Moie war d'Pilgerfaart vun Ärem Dekanat Süden-Ost. Dir hutt Iech virbereet op dësen Dag. Dir waart a Verbindung mat de Leit aus de Poren. Kanns du als Pastoralassistentin e bësse soen, wat dir haut de Moien duerch de Kapp geet? Jo, mir hunn eis getraff um Izeger Stee um 6 Auer 30, um hallwer 7. Dat war e bësse méi spéit wéi normalerweis, wa mer pilgere gaange sinn. Dat war ganz flott. Ganz wichteg war dee Wee ze goen, stellvertriedend fir all déi Leit, déi normalerweis mat eis gaange sinn. Mir hunn hir Gebieder matgeholl, si hunn eis Gebieder eragemailt, ganz léif. All hir Gedanken, all hir Suergen, déi hu mer och ënnerwee gelies a mir hunn déi Gebieder dann jiddereen am Stëllt, an der Stëllt mat eis gedroen heihinner, hei bei d'Tréischterin. Jo, haut de Moien an der Mass selwer wars du eng vun de Fraen, déi mat derbäi waren. Wéi hues du dës Mass erlieft? Ech war richteg frou, däerfen derbäi ze sinn. Ech hunn un all déi Leit geduet, déi net konnten elo derbäi sinn, eis Chorallen, eis Lektoren, eis Kanner, déi vun der Catéchèse en Paroisse, deene mer d'Oktav och wollten als Kulturgut souzesoen nobréngen, an elo konnte mer et net mat hinne feieren. Ech war frou, stellvertriedend fir si hei ze sinn, an ech hunn am Häerz ganz, ganz fest matgesongen. Jo, soen der Merci.